sudah disampaikan oleh Allah kepada billah, seperti yang saya sebutkan tadi. Ketika kita melawat India, kita ziarah kubur Syekh Muhammad Baqi Billah. Tak salah saya meninggal dunia pada tahun 1024 Hijrah. 1024 Hijrah, tak salah saya. Kenapa digelarkan Baqi Billah? Maknanya kekal dengan Allah. Kekal dengan Allah. Tak salah, hari itu sudah saya sebutkan, uraikan, kekal dengan Allah. Maknanya Syekh Muhammad Baqi Billah ini, dia kekal dalam tauhid, semuanya dengan Allah. Tadi masalah terpotongnya roti, kita gunakanlah pada semua perkara. Memandang, mendengar, bercakap, berjalan, duduk, bangun, bernafas, mendengar, rukuk, sujud, sama saja. Itu sama dengan kelakuan potong roti. Kita mendengar dengan Allah, kita melihat dengan Allah. Kalau mendengar dengan telinga, kafirlah ia. Melihat dengan mata, kafirlah dia. Samalah. Yang memutuskan pisau, kafirlah dia. Cuba akan datang tuan-tuan bawa kitab Risalah Tauhid ni, kita boleh baca. Mungkin ada yang cakap dalam hati, betul ke macam tu? Tak nak jumpa pun. Kitab Risalah Tauhid itu dalam bahasa Melayu. Maknanya bukan masalah potong reti saja. Perbuatan kita ni banyak. Memandang dengan mata, mandang dengan apa? Mata, betul ke? Betul. Saya mandang dengan mata. Kalau dietikan dia nampak itu dengan mata dia, kafirlah dia. Selama ni siapa yang tak rasa dia mandang dengan mata? Kita semua rasa. Mandang dengan mata, dengar dengan telinga, bercakap dengan lidah. Kita tak sangka, rupanya kita kafir dah. Tapi saya tak tuduhlah tuan-tuan kafir. Kalau ditafsirkan dengan makna tadi, siapa mengiktikkan roti itu terputus dengan pisau, oleh pisau itulah yang memutuskan, kafirlah dia. Kan sama. Siapa yakin mengiktikkan dia dengar dengan telinga, kafirlah dia. Siapa mengiktikkan dia melihat dengan mata dia, kafirlah dia. Siapa bercakap dengan lidah dia, kafirlah dia. Betul tak? Kan sama tu. Jadi yang dengar lagi, mendengar dengan Allah, melihat dengan Allah, bercakap dengan Allah, rukuk dengan Allah, sujud dengan Allah, membaca dengan Allah. Baru betul. Tapi nak sampai tingkat itu tuan-tuan, selagi kita bismillah tadi tak selesai, dia tak akan sampai. Adapun Muhammad Baqi Billah, dia rasa begitulah. Diperintahkan oleh gurunya daripada Samarkand, Muhammad, kau pergi sana, ke India, kau sebarkan dah ajaran tasawuf dan tarekat kita ini di sana. Kenapa dia boleh tuan-tuan? Bukan naik kapal terbang, jalan kaki. Dia pun tak tahu mana tuju. Kita dah tahulah ada hotel. Itu pun kita rasa macam-macam rasa. Separuh puas, separuh tak puas.
baru menyesal. Jalan kaki. Pasal apa? Dia rasa dengan Allah, pemergian dia dengan Allah, perjalanan dia dengan Allah, percakapan dia dengan Allah. Sebab itu kita baca dalam sejarah dia, sesampainya di Delhi, semasa dalam jangka masa yang sangat singkat, 2-3 tahun, pengaruh ajarannya sudah merebak, sudah dikenali oleh ulama, oleh orang ramai, oleh orang Islam, bukan saja di Delhi tapi sekitarnya, daerah-daerah lain. Sehingga seorang ulama muda berumur 33 tahun, yaitu Syekh Ahmad Faruqi Al-Mujaddid Al-Husani, dia naik haji sampai di Delhi. Pada masa itu New Delhi tak ada lagi, ya. Delhi satu saja, Old Delhi. Old Delhi dibina oleh kerajaan Mughal. Sampai di Delhi, berjumpalah Syekh Muhammad Baqi Billah. Dibatalkan niatnya nak haji. Kenapa? Lebih penting lagi belajar zikir Allah. Berarti Syekh Muhammad Al-Faruqi ini, Syekh Ahmad Faruq, dia betul-betul ikut apa yang disebut oleh Ibnu Attillah, walakinil khal minal aqwan ilal mukawwin. Haji insya-Allah boleh dilakukan tahun lain, tapi Allah ini lebih penting. Dia belajar, jadi muridnya, dan akhirnya dia jadi penggantinya. Bukan saja dia, sesudah dia wafat, anaknya Syekh Muhammad Maksum. Sesudah anaknya Syekh Muhammad Maksum meninggal, cucunya menyebarkan tarekat Naqsabandi, Syekh Saifuddin. Ketiga-tiga tokoh ini sudah kita lawati. Itulah Syekh Muhammad Baqi Billah. Itu pun bukan digelarkan diri dia, tuan-tuan. Orang-orang Kandian gelarkan, berpandu kepada apa saja yang dibuat, semuanya dirasa billah. Semuanya rasa billah. Bila dibuat dengan billah, inilah tuan-tuan jadi mudah. Rasulullah SAW pun semuanya billah. Ketika beliau tertidur di bawah pokok kerana penat, datang seorang musyrikin namanya Daksur. Diam-diam dia ambil pedang Nabi. Nabi tak sedar. Pedang Nabi itu dikenakan leher Nabi. Nabi dikejutkan, "Ya Muhammad, siapa yang boleh menahan aku dari memenggal lehermu sekarang?" Nabi kata, "Allah." Bila Nabi sebut Allah, Allah itu artinya billah. Nabi nyebut dengan Allah. Sebab itu Daksur yang mendengar itu menggeletar. Pedangnya jatuh. Nak ambil semula tak boleh. Daksur tidak puas hati. Satu masa ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, dia memang dendam kerana gagal nak bunuh Nabi. Kerana itulah Daksur dapat tahu, kejar Nabi dengan pedang, nak bunuh Nabi. Tetapi kuda yang ditunggang terpusuk dalam pasir sehingga tak boleh bangun lagi.
Ini semuanya kerana Nabi itu billah. Ketika Nabi dalam gua bersama Abu Bakar, nyata Nabi sebut la tahzan innallaha ma'ana. Wahai Abu Bakar, jangan takut, jangan bimbang, jangan gusar. Sesungguhnya Allah ma'ana, beserta kita. Maknanya dengan Allah. Nabi sentiasa berasa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.